with you doesn't mean working with you. Working with you doesn't mean walking with you. Wena ubona abantu wathi basebenzisana nawe kanti bahamba nawe. Kunabantu abaselfish, bafuna into esebenzela bona. Angaze ukhulume nobani la, unabo ungenabo, akusingawe, ingabo lento. But the devil is a liar. This reward is yours, this award is yours in the name of... Oh, good Lord, how can I say this? Because I don't want to hurt people here. Inkinga yalasontweni, ninenkinga ukuthi lasontweni senza into esaziyo ukuthi uProphet uzokhuluma ngayo, bese sifuna ukwenza ungathi bekakhuluma ngathi kanti bekakhuluma ngento lo shothi. We do something wrong so that the prophet, when he preaches, ngoba siyalazi line lakhe, senzela ukuthi makashumayela bese sithi bekakhuluma ngathi, kanti uwe ongena ekujantshi wesitimela. Hayi, inkinga yenu kule sonto lethu, lasontweni lana nenza into enaziyo ukuthi masengishumayela iyondlula lapho lento, bese uthi uyabona le nshumayelo beyingami. You are not that important, baba. I'm talking to the sons of Elohim. Let me lift up your spirit, let me lift up your spirit. I was sent to lift up your spirit. Uyoze ngathi kushumayela ingawe kanti ngalo moya ongene kuwe. Wait, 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 wait. Let's bring life to this. When uNkulunkulu angena kuSamson, right? Samson, angisho, kangena kuSamson, umkhombisa umhlathi wembongolo efile, kodwa Samson uyaphila. uNkulunkulu umkhombisa umhlathi wembongolo efile. Okay, uNkulunkulu ungena kuSamson, akamkhombisa imbongolo ephilayo, akathi hamba ubulala imbongolo bese ke uzobulala labantu. Uthi from the pronouncement of death and a particle or a part of something that is dead, I want you to use this thing so that you declare death upon those who want death upon your life. Slow down, slow down, come back. Ubaba ukhuluma nomuntu ophilayo, umkhombisa into efile, kodwa lento efile ufuna ayisebenzise kulabantu abamfuna file. Lento efile ufuna isebenze, ithathe lo moya iwufake kulabantu. So the Spirit of the Lord led him to something already dead because God was trying to tell him that the people who want you dead, you can take this jawbone of a donkey, let it become a portal to the sphere of Shiloh. And let me help these people. Ngasho now, uthi ngalo mhlathi wembongolo, I want you to open the portal. Lo mhlathi, Constance, was not a cord to death. It was a key that opens the door to death. So the labo bangifuna ngifile, ubaba usondeza into efile so that ibe isikhiya. So Samson was not fighting them. Samson was leading them to death. He was showing them the door. Kuthi naku kufa kwenu kunga abathinte wena bazi. Eliyamana Katholia. Abathinte wena bazi. They will go down. They will go. Talk to me, Father. Listen to please. Oh, now I understand why things are dying around me. Oh, now I have realized why I am around dead people. It's because God knows that there is a war coming of people who want me dead. So I must analyze the pathway of le ndawo yabantu abafile so that ngiyazi itholakala. So mase ngithi abangifuna ngifile abatholakale kuna indawo la ila ngibuya khona. God wants your voice to override and overrule in sphere of death so that when you open the door, nakuthiwa khona umuntu olwa nawe, uvele uthi shona lapha, uvele uthi shona lapha, uvele uthi shona lapha in the name of... Abangizwa labantu. When things fail around you, it means God is teaching you the cause of failure. And he has taken you to a spirit that destroys things. He doesn't want you to befriend the spirit. He wants you to get hold of the spirit. So that when time comes for you to annihilate any force that can come against you, you can just do that and say, Father, I summon this spirit. Collect them. Because you have life in you. Things oziphatha ngezandla zakho could be dead. And you think, hayi man, lezi zinto zifile. Why ngithole izinto ey'file? Ubaba ukutshela constant khona ezayo. Lezayo. Funa uyikhombe kule nto. Oyibambe ngesandla sakho. Abekho abantu bami. Le nto ithathe same time. So uma ngithi ngiyazizwa umzimba wami ngathi awukho right. Inyawo zami azifuni ukusebenza. Yini le? Wonke umuntu oza kimi manje inyawo zakhe azingasebenza. Kuphila kwakho kukule declaration leyo. So it was not sickness. It was a bullet. You are the gun. Le nto izwa njengokugula. Awuthi ayibohlupha kangakanani. Ikhanda engafuni ukuphela. Umhlathi wembongolo. Ikhala elingafuni ukulunga. Umhlathi wembongolo. So now this is my court. I am the gun. So isibhamu asisebenzi ngemuva sisebenza la. Inhlavu iphuma la mlonyeni la. So mangabe le nto iphethe ibona ikuhlupha kanganani. Mamemezela ngithi lo othi angingasebenzi right now. Let them feel this so that I pass. They will feel it in the name of Jesus. Are you learning? Are you learning these things? Are you learning these things? Let me help you. If ekhaya lakho or endlini yakho wena uphilile angisho sekunomsindo. And yabo lo msindo ukwenza ungakhona ukuconcentrate. And yabo lo msindo ukwenza ungabi right nasemsebenzini. What is the father trying to tell you? He's trying to tell you that nayi into esebenza kubantu abasebenzayo. Kusho ukuthi lesitha esikuhlasela shothi siyasebenza. So now into engadistracta lesitha sakho yilo msindo obona la kakho. So lo msindo awukezi kuwe. Lo msindo uyiclass. Ufuna wena ugraduate kule class. Mese uyakwazi ukuwuthatha ke lo msindo. Bese umnikisa i10 zakho njengoba unjalo. They will not fight against you when they know you have nuclear weapons. Some countries have a word now because they have what? Nuclear weapons. So all these things you call sicknesses, they are not sicknesses. They are your nuclear weapons. Yeah? They are within your reach. They are here. Umntana wami kwagulela ukufa kwaphela imali. So ongiloyayo umntana wakhe uyogulela ukufa kuze kuphele imali. These are your weapons. Use them. Use them. You can't heal people and tell me that you have not taken that sickness. Uyibeke esikhwameni sakho. uDavid wathi angayi kozingela waphatha amatshe. Uyolwa nomuntu kodwa uphatha amatshe. Hayi akekho loo uphatha amatshe. Uwasapha amatshe David. Ngiyolwa nomuntu ophethe isword kodwa ngiphatha amatshe. Yakuthi yonke lento obhekene nayo nodibene nayo funa uyiphathe njengamatshe. Ngingena lapha basho babona mina kanti kunento engiyiphethe. I will send it to them. Every storm, every battle, every case, every crisis, it can be used as a bullet to the heart of the enemy. I don't know where they are. If they are fighting you, cancer will locate them. I don't know where they are. If they are fighting you, mind and headaches will locate them. In the name of Jesus. These people don't want to understand me, guys. Hamba, Moses. Yongikhiphela abantu abami eGibhithe. Phatha induku. Yini induku? Induku is a piece of wood that was carved out a living plant, but it's now dead. There is no life in it. Thatha induku uhambe nayo. So he is able to come. Kuthiwa akazange akhuluma nezinto. Lithi noma afuna kuvule kulwandle waphakamisa induku. So I've given you something without life, so that whenever you need to make sure that you stay alive, you lift it up. So whatever is in front of you that seems and sounds alive will lose its life, because you are spreading the spirit of something that's not alive, then you will pass. Ubaba ukunikeza control. Husband, I'm talking to sons here. I'm not talking to children, I'm talking to sons. Ukunikeza i-control. Le nto elasandleni sakhe ibuke ngathi ifile, iyi-code. The rod is a code. I-code le nto. Angazi ukhuluma nobani la. Yonke into obhekene noma ngama-crisis. Mina noma nginey'koloto ey'nganani, ngibese ngisukela abantu. Noma ngi-check abantu abake balwa nami before, bangihlaselwa iy'koloto eziningi, bese ngithi, "Hawu madoda, sengangiqolela na?" Bathi, "Ngeke sikuqolele wena." Ngithi, "Thank you so much. Poverty, go to them. Let me get married." I'm giving you prophetic calls now. Yeah. I'm searching for new cases. Mangabe ngine-case kami into, umntana athi, "Mfundisi, kunini ngi-applya so la nguthola umsebenzi?" Ngithi, "Awusebenzi namanje? Okay, this Friday we are fighting these spirits. I know they will arise. When they arise, say unemployment, hambana. Poverty, hambana. Hlupheka, hambana." When the spirits take this, you take your freedom. Ah, you can't afford to miss the service esiyakuya Friday manje, ngoba le nto engizobe ngiyenza, siyobe sikoleka le nto obhekane nayo, sobe siyithela kulaba abalwa nawe in the name of. Ooh, good Lord, help me. Amen. I don't have to deemphasize. Some cords are left for fathers. So let me leave the other cords. When the jawbone of a donkey was found, it was lying on the earth. Frozen. When the jawbone of the donkey was found, it wasn't on a tree. It wasn't in the bag. It was on the phone. Wafumana umhlathi wembongolo Ukephi? osemusha, welula isandla sakhe wawuthatha. Bophansi. On top of dirt. On top of dust. Come on. On top of the soil. He's supposed to command Come on. to bury all the people. Jesus. Lo mhlathi wembongolo Come on. uhleli phezu kwenhlabathi. Come on. Uwuthola uphansi. Come on. Kule nhlabathi ekumele Come on. ingcwabe labantu. Come on. Asazobabulala. Hey. From dust you came. Come on. To dust you will return. Uwuthola uphansi. Kunabantu abemile. Uwuthola uphansi. Come on. So you're not in rock bottom. You are not ku rock bottom. You are at the opening Come on. of the graves alabantu efuna bangene kubo. Come on. So when you hit rock bottom, Come on. you are not hitting rock bottom. You are hitting an entrance point of every person that will come against you. So nangizokwazi ukuthi sekuphelile, akukapheli. Ngisendaweni yokufaka labantu abaloku bangibeka kulesimo. So God is not hating on you. He's giving you a hint that the next destination of the people are taking you is under your feet. So if le nto ingishaya ngilale phasi ngesisu, shothi ngine-control manje, sokuthi behlulekile ukungifaka ngaphansi, okubehlulile wena uzokhona. Vuleka mhlaba, hamba na. Vuleka mhlaba, hamba na. Vuleka mhlaba, hamba na. Vuleka mhlaba, hamba. Angazi ubani ebekalwa nawe, ngazi ubaba ngibasela kangaka. Vuleka mhlaba, hamba. Awuthatha phansi kanti uzoyisa abantu phansi. Wawuthatha phansi. Ungayithathi kancane le nto elahlwe ngabanye abantu, kodwa uNkulunkulu wakubonisa yona. Somebody else's trash is someone else's treasure. What they lose, what they discard, what they throw away. When God says pick it up, pick it up. Some things look like trash to those who threw them away. But when God says take this, it's going to be your treasure. There are certain businesses abanye abawayekelela phona, kodwa wena wathi uyayibuka lento, kwaba nento laphakathi yathi ngenele lento. Wena ubele kuyadatha, ngenela lento ngoba ubaba sewukhulumile, ingenele, you will be successful. I bless every business person here. If usomabhizinisi, lift up your hand. We bless your business, we bless your business. It may look timid, young, it may look like angeke yenzeke next, but I prophesy your business is blessed. God used what was dead and disregarded to bring out victory. Kunengane yakho oyibiza ngokuthi retarded. Come on. Usitoti umntana lo. Come on. You don't expect anything good from them, and ubaba uthi kule second quarter Come on. He's about to shock you. Come on. I don't know why ngiza ngapha, bangizwa kahle ukuthi mina kuwe kule season le kunabantu othi uma ubabhekile uthi ayikho into enhle lephilayo ezovela ngabo. Ubaba uthi kule season le maye Bethlehem awumncinyana. Jesus. Maye Bethlehem awumncinyana, nawe Bethlehem awumncinyana. Angazi ngikhuluma nobani la. Kuney'ndawo ezidelelekile, kunabantu obabona nawe ngathi abakafanele, ngeke, ayikho into enhle eyovela ngabo, kodwa ubaba uthi this season, this season, this season, abanye benu nguwe loyo, bathi abakwazi, abakuzwa noma uvela, bathi ncangangoke ngabe sozocelana. Hayi, ziyaguquka izinto, ayaphenduka amatafula in the name of Hey, listen at me, hey. Ngifuna ukushumayela. Ulungile. Ulungile. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Le ndlela alunge ngayo. Come on. Ulungile. Yabona, mina ngiyazi ukuthi uyabona lento obhekene nayo ne ubuze ungathi uJehova kalunganga, ngoba kube bekakuthanda ngoba kakufakanga kuye, kube bekakuzwa ngoba kakufakanga kuye, kodwa ayilukile mani, ngiyakutshela, wakhathazeka unga lento ezayo nawe uzobona ukuthi hayi, bengihluphekela nayo into, nayo bengihluphekela nayo into. In the name of, something big is on the way, something big is on the way, something great is on the way. I wish I had my people here. Something great is on the way in the name of Victory. Victory came through a victim. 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 Victory. And now even the man, the history is about to repeat itself. Victory is about to come through a victim, through a bazokufasa bona, kodwa victory is on the way. Victory is on the way. Benzani bafasa wena? Bengabazi noNkulunkulu wena. Abazi noNkulunkulu wena. Somebody say victory came through a victim. Uyangichaza uSamson, fana nami. Makaqeda ukusebenza. Can I say this? Ufuna ungijova kancane. Umhlathi wombongolo wathi nakawubamba, akazange awubamba aguqukele kubafowabo. Come on. Hey. Come Laba on. bamfasa. Yes. He didn't take the jawbone of a donkey. Come on. Wasathi yani ngifasile. Awuthi nginikhombeke manje. Did he do that? No. Lithi wathatha umhlathi wombongolo. Walwa Come on. namaFilisti. Yes. Wathi waqedile. Akabhekanga kubafowabo. Wathi naba lebe ngimlezo. Sekulandela nini manje? Yeah. Manje seyini landela? Washo njalo. No. What God is giving you must not only work for you, it must also work for the people who were blind. Come on. Ungaprove ipoint kubantu uNkulunkulu akutshele ngabo ukuthi amehlo abo avalekile. Inkinga yakho bese uyabalaya. Come on. Ngakho lento yakho bese ayisabi namandla. Uthi sowuqedile ukunqoba izitha zakho, bese ke sewufuna ukulaya nathi. Ungakwenzi. Because thina sima nawe. Lana besicabanga ukuthi kuzosebenza lokhu ku-expose sikunikele, but sesibonile ma ungaseke uyasicinela. That's your biggest issue. Just because ekhaya kini bebakuhlupha ungakasebenzi, manje ngoba soyasebenza sowufuna ukubalala, akwenziwa, akwenziwa. You will lose. You will win the battle, yes, but the war you will lose, ngoba lento seyizothelela abantu abakho. Uyangizwa mona? So abanye beni, that's your problem. Maniqeda ukubulala izitha bese nibuya ekhaya, senishaya ngalomhlathi wembongolo, senifaka ukufa ekhaya. Lento oyiphethe akusiyo ukuthi uyisebenzise ekhaya ulimaze abantu basekhaya, yokwenzela ukuthi usize bona ukuthi babone ukuthi ngabe bema nawe, hayi ukuthi bamelane nawe. Ungayisebenzisi into oyinikezwe uNkulunkulu ukuthi ulwe nezitha zakho bese uyisebenzisa ukulwa nabantu bakini. Hayi, yabona ke manje, Nkosi yami, ungakuqale. Uyazi inkinga yaNkulunkulu yini? Ukuthi bese lento uyayithatha le glory yakhe ayibeke komunye obongama, ayithwali glory, usale nento wena. Ungasilayi thina sihamba nawe. There is no way you're winning this. Let me say this again. There is no way you're winning this. If you are fighting against your own, there is no way you're winning this. Yazi ukuthi amaZulu makala wodwa, amabhedi ahleka. Noma engathiwa kwenziwa lo mabhedi ovela hloko, benzani manje la? Amabhedi makala wodwa, amaZulu enze njani? There is no way you will win by fighting against your brothers. Genesis chapter number 50. Wamemeza uJoseph wathi, "You meant it for bad, but uNkulunkulu wayitshintsha lento yaba for good." So le mentality yokuthi asikalayani noma asilayani, noma ngifuna ukulaya umuntu, noma ngathiwa wenze kabi, ngikhombise ukuthi kwenziwa njani kahle. Uyangizwa mos? So abanye benu nifike nibulale izinto eziningi ngoba wenze kabi unesi, ngifuna ukumkhomba nami, ngifuna ukumenzela kabi. Une isitha sakho owenza kuso kanjalo, but owakina wenze, ngoba nakuthiwa uloya usisi wakho, uthandazela ukufa komfowenu, ma umngcwabo uyoba kuphi? So you bring light in the sphere where they brought darkness to you. Nayi inkinga yakho. Wena uthi, "Hayi, ngoba nami bangenzise, nami safuna ukubakhomba." Awubakhombi bakini, ngoba nabakini nabantu abahamba ngendlela bazohleka wena. Siphukuphuku sakuphi lesesilwa nabantu bakubo? Yabona nje wena uhamba uhlekisa ngomshado wamfowenu nowosisi wakho, bayamangala abantu. Unjani umuntu lona? Ayenziwa lento lena, iyafihlwa into yasekhaya. Wena kuphumela ngaphandle uhlekisa ngomyeni wakho, uhlekisa ngendoda yakho, uhlekisa ngabantu bakho. Mawusukuma uhamba, bayayibuza labantu, "Hawu, umama onjani lona? Hayi, angimfisi." Nokum wena usho ukuthi uyazakhela kanti uyayibulalela. Nako abantu sebakuqhelela ngoba wena ukhuluma ngento ongakhulunywa ngayo. Wena ulwa nabantu engamele ulwe na. Yabona umama, mina angifuni ukumbona noma engazenzeli. Nabangani bakho bayibuza, "Hayi bo, short phela manje masihamba nawe ufuna sizonde abazali bethu," because you will feel jealous na usibona thina siphambanisha abazali bethu. Lo short manje sozothandazela ukuthi sicabange nabazali bethu, sozowenza okusemandleni akho ukuthi ngeke ngiqabane nomzali wami mina, ngoba wena uqabene nowakho. Hayi, owami ngiyamazi, I will take care of my own. Wena zicabanele nomama wakho, mbambe ngamawashika, phuma naye, zibe busy. Ngiyangizwa? Kodwa mina owami bakathi ye, ngithi okay, awudlaliswa yini? Awube ngudlalisa. Hawu, wena owakhe uvuka ibhejezana ulwe naye, mina owami ngithi nje kancane, athi, "Ye wena." Ngithi, Oh, kancane mama." Awuyila beka umoya phansi. Yabona, some of you are fighting wrong people. That is why you're not winning in life and you're not even winning friends, because friends will run away from you. Do you know that you're working with people who pray to leave you alone? There is no way ungacabana ngayo noprofeta. Ngisho mese ufuna abantu ohamba nabo bacabane noprofeta. Ngisho because okokuqala amabezala bebangakezi nawo, futhi obangazele nobezela. Lento singayisho kanjani ukuthi ni-understand? EPaul, uyabona ukuthi bangizonda. Ucabanga ukuthi wena uma ungizonda ngizoyeka na? Kunabantu abazonda wena, bashotha abanye abantu bazobazonda or bazokuzonda actually, kodwa labantu abakukhuluma kabi kibo basuke bababone bakhuluma nawo ibakwata mama. Ukukhuluma kabi umuntu kumuntu bese umbona aya kuye, okokuqala nje ukwatiswa into eyi-one wena ukuthi eyi uyomtshela ukuthi phela yo makasuka lapha bothini lapho bofunani lapho bothi naye ezami naye ningahambi nalo ixoki lethi. So abanye abantu, you don't have to have a beef with them because you don't even have enough money to buy the beef. Nikhona kodwa lo mhlathi ungawuthatha ushaya ngawo abantu. Uma uthola umsebenzi esontweni ne ungase sowenza laba basesengakasebenzi bazizwa ungathi mani nobody kanti nawe ube wangasebenzi, ngoba wena sowuthola umsebenzi uphaphela bona ke manje. Phela thina siyasebenza, umsebenzi ufana nerogo lomshado, ufakele namhlanje uyaphuma kusasa. Bathomi kakhulu sesuphaphela bona. Hayi vele sesisebenzi avele nenge sikhulumene nanisebenzi ngeke understand kuphela ukhala inyembezi. Instead, find ways to lift everyone into that working space. Ngiyangizwa kodwa? Find ways to lift others up. Ngiyangizwa? Ungawuthatha umhlathi wombongolo ushaye abantu abeme nawo, ungakwenzi lo abanye benu bese nilimala lapho, because noma sengikusiza manje sifuna ngikusize nge-timing, ngoba ngiyazi ukuthi wena ungathola konke uyashaya, ungathola konke uyakhahlela. Ngiyanderstand, abanye abantu abangakulahli bayakwesaba, ngoba wena uke waphumelela phambi kwabo, uphakama ngabo wase uyaphumelela, ngemva kwaloko wase usizakala ngabo. Umhlathi ke lowo mbongolo. So lo mhlathi wombongolo une-potential wekubulala ngisho nalaba abambophile, kodwa awukadesignelwa ukubulala laba, udesignelwe ukubulala isitha sakho. So use what God gave you to do the right things. Don't use it to do the wrong things. Don't use it to defend your ego and your pride. Use it to demolish structures and pillars of the enemy, not to brush your ego and nourish your ego. Don't be egocentric. Masunalento yaNkulunkulu, you will cry. Because any channel that goes through the pathway of ego, I'm telling you, it goes towards a finishing point of elimination. You will be eliminated. The Bible it resists those abane pride, but it lifts up those aba humble. The pathway of ego will lead you to where God will resist you. Uyakwazi kwaliwa uNkulunkulu. Uyakwazi kuphikwa ubabakhe akwalathi angikwazi because sekunuka i-ego kuwe. I pray for you. Don't go through that pathway. Don't go through that pattern in the name of. Okay, no problem. 1,000 men fell not by sword but by a bone. By what? Kunento ebukeka incane bakakunikeza uNkulunkulu. Kwathi yawenza umehluko. Yabona lento ingaka. Gate yawenza umehluko. Mina bangithandaza, angithandazeli into enkulu. Ngithandazela nje into engaka. Kodwa ezokwenza umehluko. You can take into ezinkulu nginikeze nonke. Kodwa ngithi, "Father, give me peace." Nina nithatha izinto niqhala onke malanga eprofet, angisakhona ukulala. Hey, labantu bayifuna le moto yami enkulu. Mina ngizihambela nganayo imaster yami. Ngibe nokuthula. Wena uthenga ikari enkulu engaka ungena naye ephola, eprofet angisakhona ukulala. Beyizolo besixosha abanye, namanje sesixosha abanye. Angisenako ukuthula mina ngizihambela ngeyami ngiyapaka noma ngingayipaka ngisho engakayikhipha azoyishiya njalo. Iyaphi lento le ngezithathe ayinamarket. I'm not saying don't pray for big things, but pray for peace. Okunye okukhona ukunqa healing. Heal me, Father. Bathatha abantu, bathatha abantu. Do you know that money doesn't make sense? Will Smith stood before a podcast and he told people and he said, "You know what? There is a level called rock bottom, but there is a level called cliff top, the top of the mountain, whereby fame doesn't move you anymore. Like whereby no amount of money." Will shake you. Now soke wayibona yonke imali, but uyabona waze washo uSolomon wathi, "Vanity, vanity, vanity." Abakuthatha konke uNkulunkulu, nami ngiyakufuna, kodwa okunye, kodwa Baba, ngicela kungalahlekelwa uwe. That's what I'm talking about. Into ukwenza umehluko. Uyazi ukuthi ukusonta kwakhe ekhaya kini ukwethi kuletha umehluko. You going to church kutshintsha izinto eziningi, like nomuzi sebawubona, sebawuhlonipha, because you go to church. Wena usengayibambi kahle lento, kodwa you going to church has changed a lot of you praying has changed a lot of things. Ngicela ukunikeze lezi zinto ezincane ezenza umehluko. Uyazi, izinto ezincane zingaphakelana zibe ziningi, zenze umehluko omkhulu. Le ndlu le yakho ngeyitini ezincane, kodwa bona manje seyi safe place manje. Nginikeze izinto ezincane engakhona ukwakha ngazo, manginikeze okungaphezu kwamandla ami. Thandaze ke lo Proverbs, bathi uNkulunkulu, angithandazela ukuceba, ngoba mase nginako konke ngiyokukhohlwa, kodwa ngifuna nokuswela, ngoba mangeswela ngizoganga. Nginikeze engiku-affordayo. Give me what is enough for me this season. These are prayers I made. These are prayers I make. Ngicela na uthandazele, umthandazele. Ngihlezi ngihleke konke malanga, abanye bayazibuza, "Uhlekani manje?" Awu, ngijabulile mina. I'm telling you, there's nothing wrong in my life. There's no, noma ngalala ngidla mina ngiyahleka. Yeah, khona ongasi-afford. Noma ngalala ngidla ipapa neklabishi, khona odla ipapa leyi-1. Ngijabula kabi, ngize ngithi, "Hey, Nkosi yami." Ngize ngihambe ngiyogooglisha yini manje ama-benefits eklabishi, bathi inhliziyo. Hayibo, inhliziyo yami izoba right manje. Ngiqeda iklabishi lonke lingaka. I am always happy. Noma kuthiwa ngigqoke Ackermans, noma kuthiwa ngigqoke Jet, ngiyangena ke mina Jet ngiyofuna amajazi. Ashibhile nje manje amajazi on sale. Ngena nje Jet ngiyofuna ijazi lami. Wena mawulibona ngiligqokile kunesikipa sebhokati ngaphansi, ijazi lingaphezulu. Ngeke ukuthi la 100 and something uzothi, "Hayi, yabona label wena iphapha." Hayi, Jet. I-Jet. Wena uthi, "Hayi, label shot, ngiyafisa ngabe yani, but idulile," ngoba ngeke afake ibhokati bese ufaka, oh, nayo siyithenga on sale. Zihlupheke wena, hamba uyothenga isikipa sa 4.5, mina ngiyasilinda kuthiwe 50% off, kungani ngisithatha. We wena ngifuna ukulingana nami, hayi, nami ngiyogqoka njengaye, ushayise, oh, ubuyele emuva, phela imali endlini. Mangibona mina mangiqeda ukugcoka kanjalo, ngidla kamnandi, imoto yami ngeke ime endleleni. Namanje ayinalo ngisho nelambeni iyi-1, ngoba ngikuthatha okungaphezu kwamandla ami. Mina ngiyifuna into engaphezu kwamandla, yiba njalo nawe. Don't give me something I cannot manage. Give me something I can manage while you are teaching me to manage something bigger than this. But for now, give me what I can manage. That's your prayer. It changes everything about you, because konke okuvelayo manje uyajabula. Hawu, namhlanje uNkulunkulu sinesi 5 kg, ujabule, kanti kusasa kuzi 10. Wena ukwatiswe i5, kanti bekalungisa i5. Unikeza okuncane, kube sunikezwa okukhulu. Qala lapho, uNkulunkulu testa ngokuncane, bese unikeza okunganani. Hayi, siyafunda kodwa. Do you know that a 1,000 men can fall with something as simple? I know prophets who couldn't prophesy. All they have was the title prophet and the mantle of a prophet. All they had was just a mantle. They couldn't prophesy. They didn't say much prophecy. Ukwamuzwa wena uMoses abiza umuntu athi, "I see you unguMalika or unguJoshua wakabani and usuka la." Ukwamuzwa uMoses kanjani? Abatshela ukuthi siyaKhenani. They did mighty works, but they never did one on one with people. But they were called prophets. When you say you think prophecy is calling a name of a person. Prophecy is the oil that comes from above, but it comes from the prophetic bowels, the embers that carry the oil of the prophetic. Nayiphezu kwakho lento. Kukhona abantu abangaka baprofeta ukuthi bakutshela isimo sakho, bakubuza ukuthi uphethwe yini. Uthi uma uqeda ukusho, bathi, "Hayi, ungakhathazeki, kulungile." Vele kulungile. Uyababikela ukuthi ufuna ini, bakhulume kwenzeke. And they prophet, they are prophets. So if when you get prophecy with name calling, number plates, what, you are wrong. Because the prophetic is the ability to see the future and prophesy over it. Alter the course of the future. If someone is like that, they can be able to change your future, they are prophetic. So when you're waiting for someone who will call your name, awuzazi igama lakho wena na? Ubani Sonto, Sonto, Sonto. Him, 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 him. Yeah, he's too deep. After that akasazi next. Ubone Sonto kuphela. Too deep ngoba uthi ungisonto bangaki abantu abangakwazi. Your name echoes around you. It's like a number plate in the spirit. It's easy to check and trace your name. It's hard to find the name of the spirit behind your situation. Igama lakho kulula ukulithola kamoya, but the spirit behind, because spirits have to speak to the prophet. Bible ithi yagijima indoda, Mark chapter number 5, yenzani? Yaya kuJesu, yaguqa phansi. Yangizwa mos? Is the spirits were submitting, not the man. The spirits were submitting to the leadership, the rulership, and the sovereignty of Christ. And then they spoke because he was at a certain dimension. So seeing your name is easy because I can take and trace your name and find it, because your name is for this realm, not the spiritual realm. Lest you don't know, in the spirit you carry another name. Unelinye igama kamoya. Ngake mawadibani naye bathi ubani igama lakho, wathi ngiJacob, wathi hawu nakusi igama lakho lo Israel. Bathi badibana naye wathi ngi-Abraham, wathi hayi kusona igama lakho ngi-Abraham. There is a name in the spirit. So if I prophesy your name on earth, I'm not powerful. I must prophesy your name in the spirit. Where are you taking me, prophet? The Bible says, "Makaqeda ukubanqoba wakhuluma amagama." Wathi le ndawo lesiyayishintsha namhlanje is Ramath Heli. Beyibizwa ukuthi iLehi, but nakaqeda wathi it's Ramath Heli, because once you conquer a place, you must give it a name. To me, Paula is not Paula. I will not tell you the name. Na phela yimi obusayo. To me, Paula is not Paula. It has its own spiritual name. When I come in, it cannot close up for me because I have conquered giants before. Then I renamed the place. The city of David was not a city of David. It was a city of the Jebusite. They conquered it. Then they renamed it to the city of David. So some structures are not supposed to build, we're supposed to take over. Kunezinye indawo ufika kaso ubona kunezangoma eziningi, sho ukuthi there is a prophetic atmosphere here. I'm coming in, I'm taking over. There is no way you can't prophesy uhlale khona. Kunezangoma ezingaka, it means the prophetic waves are here. Come in and say, "No, I don't want divination, I want prophecy." The excess of one means there is the consecrated level of the other. The excess of one dimension, of one level, it means there is a consecrated dimension and level of the other. Abangizwa labantu. Niyangizwa na? Niyangizwa yini? Okay. Lokho kubona kwenziwa kakhulu endaweni, it's the diluted version of the consecrated version. Sola bangizwa. Kanti ngiyabachazela kanjani? Mini, mini, mani, mo. Hayi man, angibachazela ngendlela right. Watch this now. Mawubona abantu bathengisa utshwala endaweni ngobuningi bakhona, so ukuthi abantu balendawo bomile. So uthi mangathengisa ama-ice nama-drinks nama yabona ama-Coca-Cola nama-juice, bangathenga labantu. It's just that into available manje utshwala. So labantu bala they are thirsty for something to drink. So I must validate ukuphuza kwamanzi, then I will make money ngokuthengisa amanzi. Yabona ke, the economic side of me now is coming out. The economic side of me now is coming out. This is the economic side of me. So if I find people here bamathwasana, bathwasa babaningi, babhizi babhizi ngebunyanga nani nani, so le ndawo le inabaprofeti abangazi understand ukuthi babobani. So that's the concentrated dimension. So if I join in ngibe inyanga, I've already lost. But if I start out as a prophet and operate in the prophetic, I will win many because I'm now coming with something different. Can I share a story we learned in